Masan, tun lha phat damna pha eipeu Pathen min loupi thangvah in man lang, Pathen thu a ihoulimna diuvin Bible chang mun khat gasim hitiuve. Matthew bung 25 chang 13na. Hijeh chun kiging jingin umun. Ijeh inem itile nikho le nidan tah chu nanghon nahepouve. I Bible theng sunga Pathen in chanchan phattheiboh peh un lang. Achunglam chu ivet a chun nungah 10 thulhem gagel khom u hite. Nungah nga ho lungthim bei banga hi um kha diu ham ti thil tijat um tah ahi. Leiset chunga hin akicheh lou tamtah iboipi uvin, kisa lungdim uvin. Ahivangin thil kicheh pentah khat aumin, chua chun eima ho hin inunnau, ihinnau, idamnau atamjo hi ngaitona ipe thei pouvin ahi. Akicheh pentah chu thina hi ito diu ahi ti hi tun lha phat a hi thil kicheh pen khat hi iboipi jeng leu itiham ti hi Pathen mina kitilkhou nom pen u chu ahi. Hijeh chun rubber plantation nabol in, nursery nabol in, leigam a hin kuva plantation nabol in, ahilou le lei haosatna nadel in, ahilou le hiti chun louma phatah tah nasem in, ahilou le hiti chun sum jong hiti chu insurance a kum kum in nasung in, avang nalolhin dem, kum 30 plan in nalolhin dem kicheh lou. Aga naneh dem kicheh lou ahi. Ahilou le mihem a dinga sopi u nao te ho, tun lha phat a kicheh pen chu hile, thina hi kakitopi ding ti hi kicheh pentah ahi. Hijeh a chun nungah nga ho banga chu lungthim bei a um kha chun, mo in neipi chu hung tale, phule hule in kho bei tale, chan nanei ding hinam, ahilou le nangman kapha natu hinam, ahilou le nangman ipi nakiginna chu lolhing ding hinam ti hi tun lha phat in giltah in gel leu hen um ahi. Hijeh chun kicheh lou tamtah in hinkho tamtah hi limin ache loi loi jin hinkho imang un, phat jong hi ache loi loi jin tamtah hi chonset gitlouna kaimanga mol lema nu le pa cha le nao tamtah um jing lai in tun lha phat a kicheh pen hi iboipi uva. Thina hin iti i welcome thei diu ham. Kalei hinkho hi bei teng, katonsot hi mun ding chu hoilam ham ti hi ilhen phat u hitan ahi. Hijeh chun thohhatna, chonphat lungnem nanei hinam, ahilou le ngaidamna nahaosat hinam, tun lha phat in giltah in gel u hitin, ilei hinkho abei kah phat inei sun damlai phat in phat tamtah inei u hin ahi. Hijeh chun damlai phat, Pathen hulhai theina eipeh ho, damna eipeh ho uva hi, ama hinna thupha isei phong uva, itoh loi loi uva. Teng chule, hi eima hon chanvangpha, ileiset hinkho bei teng le inei theina diuva chu, hitia chu muntin gamtin a um sopi u nao te ho, lungdang gel louva, ahilou le atamjo a hi, hitia chu pungkah khat beh nikhat a hi kimanchah uva, amina itao u hinam, insung damna dinga, hitia chu lhangao mang ding ngainatna inei u hinam, Jesu nungjui dihtah ho vang chun, nitin a hin pungkah khat beh hi, ama toh kihouna a, asem Bible chang sima, hitia taova, hitia chu ama a hinkho man hi kiging jinga i umnau lampi phatah ahi ti jong chu Pathen mina molchom tah a ikihilna ho, athu molchom tah a iseidohna ho Pathen in ichan chan phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e.